Nyob zoo tsoom phooj ywg saib nawb, zoo siab ntau kuv rov qab tau los ntsib nej dua nawb. Tau ob peb hnub no tsis tau los ntsib nej hauv YouTube li lawm na. Hnub sij hawm no kuv yuav tuaj mus saib nplej na, tuaj mus saib kuv li nplej seb txhawv li cas na. Tab sis kuv tseem tuaj saib kuv ob tug twm, tuaj saib ob tug twm tas rau kuv li mus saib nplej, saib nplej zoo li cas lawm xwb na. Ob tug no yog tias yog kuv ob tug twm na, tus nrad ces yog ib tug me nyuam heev, me nyuam txiv na, tus pem no yog tus niam na. Kuv yuav mus saib kuv li nplej, kuv coj peb mus saib kuv li nplej pob yib na. Tsis yog nplej Hmoob, nplej pob yib na. Coj peb mus saib tam sim no seb zoo li cas na. Txog hauv kev uas peb yuav mus ces yog mus pem tid na. Tshav ntuj kawg, tshav kub tshaj plaws li na, tab sis yuav tau mus li. Nej saib lub hnub na, hnub ci ci puag saum tuaj xwb na. Yuav mus ntawm no lawm tid na. Mus rau puag tim lub tsev ntsuab tid lawm puag sab tod thiab na. Me pliag kuv mus txog kiag ces kuv yuav tso kiag peb saib seb kuv li teb zoo li cas ntag na. Txog kiag kuv li nplej na. Kuv li nplej ces yog thaj no ntag, thaj ntsuab xiab uas nej pom na. Nej saib na, lub caij no yog lub caij uas nplej txhawv zom zaws li na. Kiag ntawm qhov kuv taw ntawm no rau yav pem ces yog kuv ib tug tij laug li na, ho kuv li ces txij yav no nrad na. Nplej txhawv tag huv li na. Ob hnub ua ntej kuv tuaj saib tsis tau txhawv na, tab sis hnub no xwb nplej txhawv tag huv tib si li lawm na. Tos siav ces peb yeej hlais li lawm xwb ntag. Saib tam sim no ib xyoos ces nws tsis yog ntev kiag ne, luv xwb na. Tej no ces yog pom roob xwb ces nplej tsis zoo kiag los. Nej sim saib cov no yog nplej pob yib ces yog lub tso ces yuav dub na. Tso rau peb saib na, peb saib na, yuav dub tso na. Lub tso yuav dub dub li no, lub nplej pob yib ces nws tsis zoo li lwm hom nplej na, yog ib yam nplej uas kuj qab mov kawg nkaus na. Nplej nplaum na, cov nplej pob yib no ces tsis yog nplej txua na, yog nplej nplaum tab sis yog ib yam, kuj yog ib yam nplej uas ntaus tau qub teb kawg li na. Nej saib kuj tsis siab pes tsawg, kuj qis taub tab sis siav tuaj nws mam siab, tab sis nws tseem siab me ntsis no siav tuaj. Nej saib puag nram tej nrad ces puag tim lawv tej liaj ces nplej siav zom zaws li thiab na. Ho cov nplej ces nws kuj yog cov me ntsis tab taj ces tsis tau siav na. Nyuam qhuav txhawv tag du lug li xwb na. Nplej txhawv tag. Qhov ntawm no tod ces ho tsis yog kuv lawm na. Txij nkaus li tus kwj deg ntawm no rau sab nraum no ces ho yog nws qhov ne, kuv li ces ntawm no puag nrad xwb na. Kuv mus txog puag nram qab kuv li thaij li tuaj pem luag rau peb saib na. Nplej zoo tag nrho lub peb toj siab no ces zoo li no xwb ces yeej yog zoo kawg nkaus li na. Thiab tseem qub teb thiab xwb, yog tias teb tshiab ces peb sab teb chaws pem no ces yog tias teb tshiab ces yeej zoo tshaj plaws li, tab sis tej qub teb no yeej ua ntev xyoo los los yeej tseem zoo kawg nkaus li no na. Yog tias tsis yog teb tshiab ces yeej haj yam zoo li na. Nplej mas zoo tiag tiag li na. Yog tias teb tshiab mas yeej qaug tag li lawm, tiam sis qub teb xwb ces nws kuj yuav tsis zoo zoo them them, nws kuj zoo los dig tom thawj xwb na. Ntawm no nej pom na, puag nrad los na, kuj tsis yuav ti nkaus puag tom ntug thiab na. Tus yog tias ti tom ntug ces yuav qhov ntau heev ua tsis tas li na. Kuj txij puag tom tsob quav ntsuas tas los xwb na, kuv rub peb saib na. Thov txim ntau rau peb cov phooj ywg na, kuv lub koob thaij no tsis yog koob thaij zoo ces nej pom tsis zoo. Tus quav ntsuas tom na, tus pob kws uas ib tug noog tsaws tas los na, kuv qhov ces txij nkaus puag tom ntawd mus xwb na. Txij nkaus puag tom qhov kuv tso ntawd rau peb saib puag nram qab nrad los xwb na. Puag nrad puag tid los lawm. Nplej no ces kuj yog cov zoo tiam sis mas tuaj ntaus kuj txhawj kawg li, nplej chob kawg nkaus thiaj li na. Tag nrho daim no ces yog peb kwv tij li na. Ob hnub mas tuaj ntaus mas laj, ntaus tas tas ne, cov nplej cov chob no ces kuj txhawj ntaus kawg tiam sis yuav noj ces tsum tau ua li xwb na. Kuv los txog puag nram qab na, saib puag nram qab ces yog qhov no mus xwb na. Puag pem luag, ploj ntais pem roob pem ntxeeg liag tom no. Kuv yuav mus tsev na, tam sim no kuv los txog nram no ces kuv yuav npaj siab mus tsev lawm xwb na. Mus tsev los kuv yuav mus da dej li na, tsaus ntuj lawm na. Nej saib na, nplej pob yib ces nws yuav dub tso li no na, dub yas li no na. Dub tso no ces yog nplej pob yib na. Ho tus nplej lub me me xim xim zoo li yog nplej des mub los sis tias nplej cawv na, zoo li ntawd na. Ces yog nplej pob yib na. Chob kawg nkaus na cov no. Nej saib poob ntau tej tsob tuaj rau hauv qhov no lawm, qhov no ces kuj yog tej tshiab lawm, nyuam qhuav ua ob cim peb cim ces yeej zoo li zoo li xwb na. Yau ces nyas xwb na, ho peb cov ces peb kuj ua ntev lawm ces kuj tsis zoo pes tsawg. Cov av pem peb no ces yog hais tias peb sab teb chaws sab Nyab Laj qaum teb pem no ces yog hais tias cov av no ces yeej zoo kawg na, yuav ua kaum tawm cim los yeej tseem zoo li na. Kom tias zoo zoo them ces kuj tsis zoo tiam sis yeej tseem siv tau li ntawd na. Ho muaj tej qhov av ces ua ib ob cim xwb ces yeej tsis zoo li, tiam sis peb av pem no ces ua kaum tawm cim los yeej tseem yog hauj lwm me xwb na. Kom zoo ua nplej Thaib tej ces kuj tsis zoo tiam sis ua tej niag nplej dog dig ces yeej tseem tau li ntawd na. Nej saib na, nplej mas txhawv zom zaws li xwb na tam sim no. Daj daj li thiab na. Cov daj los twb pib daj na, cov txhawv txhij yeej txhawv tag na tam sim no. Nplej ces yeej tsis muaj qhov tsis tau txhawv li na. Qhov twg los yeej txhawv tag, nplej cauj ces lawv twb ua tas li thiab na. Ho nplim mas coob coob tuaj noj nplej xwb na. Kuv yuav mus tsev na, tam sim no ces tso peb saib no xwb, kuv mus tsev ib chim kuv tuaj txhom noog tej no na. Kuv xav tias tej no yeej tseem muaj noog pw xwb li na. Ib chim tsaus ntuj los kuv yuav tuaj tsom thwm saib puas yuav muaj noog na. Tsis tua los kuv tsis pom qab hais na, yog tua ces kuv thaij rau peb saib ntag na. Saib tuaj txhom noog li cas, saib noog coob kawg nkaus tej noog me pem tej pem na. Ub, tej no kuj muaj w thiab na, w muaj npauj thiab, chim kuv tuaj tsom rau peb saib na. Kwv tij phooj ywg, nej saib tej tug noog tsaws puag tod na. Los tshum plaws ntawm kuv lub tsheb na, tsoom phooj ywg saib na. Kuv lub neej ces muaj tib lub tsheb dab dab tuag li no xwb na. Los tshum plaws ntawm kuv lub tsheb ntag, tej nplej no ces yog nplej caug lawv twb hlais tas ntaus tas li na. Nej saib na, hmab dib ntsuab vog no ho quav nplej daj rhuv pem xwb na. Tej no ces lawv twb ntaus tas ces kuv ntsib peb li no xwb kuv yuav mus tsev lauj. Lub caij sau nplej los txog tiag tiag na tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Ntsib nej li no xwb, vam tias peb txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xyoo no lawm yav tom ntej ces peb yuav sau nplej kaj siab lug xwb na. Mam li sib ntsib dua peb ib tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus. Thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na mog.